tipramo thasin bubagra nengai mia horthan jim kaisa Facebook eba social media viral lungjak se nok krei cin taku mandai alakani amin kran no o paran bumu o parani je kaisa nok hakoros botong tongjau nok krei kaisa complain phaikia sokar phayu thango kintu bin nokam ti amtei phia ba sangmen nungol logino cin bubagra chini tipramo thaningai singtiaro bit khanya phaikia sung kokri kalangka bini nok immediately tini hai kapte kokjin bisingono sung jese mansa sin tibramo than torop theke tai sin edisi government torop theke tam ko suboi bin dok no sung tangji tisa tongna motor nok khairiman abusin chai tongmung sin nasik mung election phayu thango phia ba sin nasik mung abuya sin tibramo than nasik mung a election simia sin muhas nasik mung election simia sin tibrasa hamkrani bagai sung jeskaban khaine hine sung smai tangjak abu sung smai tangai onkhajak gabangma kamiam sayom ti haite bo jongjal nangjak takuk buhuk sung tongo kun jaga kun thayom ti same problem tongka chona ke jogajuk khadi sin ti motham jogajuk khadi jung je mansak jung subona chai tongnai 100% khaimi apana jung je mansak je parisak jung khaina hanai jung kokru o video torop theke tai jung tini phaima simia sin ti brahma thani tebo adong rok sin ti brahma tha ni tebo senior leader eba MDC rok ungjak ba yem ungjak bo phainani kogrojak oro phainai pinya bagui phia ba jungke phungni sima kholaima ba tini jungke sikang phai sokpaikya chinia golo te te motha adong som phai tongo nei ang khobar manjak abagui ang last ni je paitha ko kusarmu onok tempi tonglak jung tini hai ka ek dujin bisingo jung tam kon nong te ha tongna mo tangi riman jung sai tongnai tai ang ainu hai ko kusarmu sungo chin termo than lasing mo chin tiba do pan hamkrai jungga hamkrai sam khain thanai jung election jitika jam sui kogia election thang chera suka amusim cin nasing mungya cin bubakar nasing musim tiba sa dopane hamkrani bagui jung pahar hungteng somatol hungteng kun jaga jung bad deglak jung joro thayang thangai jung je mansa jung tiba sa ni hamkrani jung samkhani ba jung samajang hojak hambai